Bascule de Wichi Kimura. Il avait plu, beaucoup plu. Pendant plusieurs jours, il avait plu. Un matin, la pluie s'était enfin arrêtée. Mais le petit pont de bois sur la rivière, ça l'avait abîmé. Ça l'avait réduit à trois fois rien. Une simple planche. Un lapin, poursuivi par un renard, courait à perdre haleine. En deux bonds, le voilà sur le pont. Je traverse la rivière, je fais tomber cette pauvre planche et pff, bien débarrassé. Mais le renard est rapide. Je le rattrape et je l'attrape, se dit-il. Bang! Sous le poids du renard, la planche commence à bouger et les pierres de la berge se mettent à dégringoler. Ouch! Dit le lapin qui manque de tomber. Le renard, tout sourire, se rapproche du lapin. Il se lèche les babines. Lapin, je te tiens. Mais vlan, la planche bascule. Stop! Crie le lapin. Oh, oh! Le renard sent le danger. Il suspend son pas. Puis le renard fait marche arrière. Et vlan, la planche bascule de l'autre côté. Au moindre pas du renard, la planche oscille comme une balançoire. Ça y est, le pont est en équilibre. Il s'agit de ne plus bouger maintenant. Le renard se cale sur la planche et regarde le lapin juste en face de lui. Un si bon repas sous la main et pas moyen de se le mettre sous la dent. Le lapin le nargue. Hé, renard, te voilà coincé. Seulement, moi, mes copains, ils vont venir me délivrer. Et ils te jetteront dans la rivière. Eh bien, moi, lapin, avec mes copains, on va te manger comme chair à pâté. Et tous deux de hurler à tue-tête dans le soleil couchant. Oh, hé, il y a quelqu'un? Hé, oh, à l'aide! Quoi? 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 Qui a besoin d'aide? Des corneilles pêle-mêle se posent sur la planche, qui de nouveau bascule. On ne vous a pas sonné, vous, dit le renard. Bas les pattes, on va chavirer, continue le lapin. La nuit tombe et dans un bruissement d'ailes, les corneilles s'éloignent. Le lapin et le renard poussent un soupir de soulagement. Quelle bécasse, dit le renard. Oups, dit le lapin, j'ai bien cru que ça allait mal tourner. Le temps passe, silencieux, et maintenant la nuit les enveloppe tout à fait. Brrr, dit le renard, dire qu'il va falloir passer la nuit ici. J'ai l'impression qu'il y a des fantômes, murmure le lapin. Brrr, dis pas des choses pareilles. Ah, tu es froussard, toi. Regarde là, dans l'arbre, il y a un visage. Mais non, il n'y a personne. Coincés sur la planche, le renard et le lapin ne peuvent que parler. Et ils parlent. Moi, quand j'ai peur, j'ai tout de suite envie de faire pipi, dit le renard. Moi, quand j'ai peur, je crie, dit le lapin. Oubliant qu'ils sont ennemis, ils poursuivent leur bavardage, parlant de leurs frères, du froid, de l'hiver, de leur joie. Soudain, le lapin ne répond plus. Le renard tend l'oreille. Il entend le souffle régulier du lapin endormi. Hé! Lapin! Fais attention, réveille-toi! Si tu dors, tu vas tomber et tu vas mourir! Le lapin se réveille en sursaut. Merci, renard. Bon, si tu étais tombé, moi aussi je serais tombé. Au petit matin, le vent se met à souffler, ouh, de plus en plus fort, et la planche se met à tournoyer, trush, de plus en plus vite. Hé, lapin, accroche-toi! Hé, renard, ne lâche pas! Et de toutes leurs forces,
Il se cramponne à la planche. Ouh! Ouh! On est perdu! On va tomber! Tous deux glissent de plus en plus, quand soudain. Scratch! Les pattes du renard s'agrippent aux broussailles de la berge. Hé, hey, lapin, vas-y vite, traverse! Le lapin s'élance sur le dos du renard. Le voilà enfin sur la berge. Tiens bon, dit le renard, dit-il au renard. Le renard se saisit des pattes du lapin et se hisse à son tour. Tout en bas, dans la rivière, splatch! La planche se fracasse. Ouh! On l'a échappé belle, dit le lapin. On est sauvé, dit le renard. Un court instant, ils se réjouissent. Mais bientôt, le renard se souvient du lapin et de sa faim. Son œil brille. Oh, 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 oh. Le lapin, lui, sent venir sa faim et zou, prend ses jambes à son cou. Le renard part à sa poursuite. Puis s'arrête aussitôt. Il a eu si peur qu'il se met à faire pipi et encore pipi. Psst! Hé, lapin, attends-moi, promis, je te mangerai pas. Mais le lapin est déjà bien loin. Et de notre histoire, voilà la fin.